Is mise Calum MacIlleathain agus bidh mi a' snàmh a-muigh. Bidh mi a' siubhal mun cuairt a' coimhead airson na h-àiteachan as fheàrr. Ge bith dè an t-àm dhen bhliadhna, feumaidh mi snàmh. Dhan uisge. An-diugh, tha mi aig Loch Maree ann an iar-thuath na Gàidhealtachd agus abair àite iongantach. Fiù 's air latha caran glas mosach mar an-diugh, tha na seallaidhean air leth. Nise, anns an loch seo, tha an t-uabhas eileanan ann. Sin far a bheil mi a' dol an-diugh. An toiseach, 's e Eilean Murraidhe, chan fhaic thu fhathast e, ach chan eil e ro fhada air falbh. Mach à seo. Splash bheag uisge air m' aodann, gus deisealachadh airson an fhuachd, agus sin mi deiseil, agus a' dèanamh air an eilean. Uill, chan e seo Eilean Murraidhe fhathast, ged a tha an snàmh a' còrdadh rium, tha mi airson beagan fois a thoirt do mo ghàirdean. Tha mo chasan a' faireachdainn aonranach gun càil aca ri dhèanamh. Seo a tha a' còrdadh rium. Chan iarrainn a bhith an àite sam bith eile. A-muigh nam aonar, mo làmhan gam ghiùlan far am miann dhomh, gun duine beò ri fhaicinn. Sin aon bhuannachd de bhith a' snàmh anns a' gheamhradh. Tha mi air snàmh mu 500 meatair gu ruige seo agus feumaidh mi ràdh, chan eil e ro fhuar. Agus chan eil e ro dhomhainn nas motha. Belly flop an sin. Agus seo mi a-nis air Eilean Murraidhe. Tha mi a' dol a thoirt sùil mun cuairt. 'S e faireachdainn cho math, tìr a ruighinn, eilean a ruighinn, gun a bhith a' cleachdadh bàta no càil sam bith ach do neart fhèin. Chan eil an t-eilean ach beag, ach tha gu leòr ri fhaicinn ann. Tha cladh ann. Tha craobhan annasach an seo. Ach seo an rud as fheàrr leamsa, craobh airgid. 'S tha iad ag ràdh nach eil airgead a' fàs air craobhan. Tha e coltach gum biodh daoine a' putadh na buinn a-steach dhan a' chraobh, feuch an tigeadh deagh fhortan dhaibh. Dh'fhàg mi sporan agam aig an taigh. Saoil an gabh iad cairt-creideis? Tha mi a-nis air mo shlighe gu eilean nas motha, Eilean Sùbhainn. Bha uair ann agus bha na Lochlannaich ann an Loch Maree. Saoil an tèid agam càil prìseil a lorg? Ma bha na Lochlannaich an seo, ma dh'fhaodte gur iadsan a dh'fhàg am botal leann. Milltearan. Chan eil càil ann an-diugh ach creagan agus poll. Seo mi air Eilean Sùbhainn a ruighinn, 's tha rudeigin gu math prìseil, iongantach ri lorg an seo. Agus 's e seo a bha mi a' sireadh. Air mo chùlaibh, tha eilean, taobh a-staigh loch, taobh a-staigh eilean, taobh a-staigh loch. Bidh sibh gam leantainn, aye? mi air an eilean a ruigsinn agus tha mi air snàmh, tha mi air ruith. Feumaidh mi ràdh, tha mi beagan sgìth a-nis, tha fiù 's an aimsir a' tionndadh nam aghaidh. Ach nuair a tha beagan strì ann, 's ann mar sin a chòrdas e rium as fheàrr.